Hi, nyob zoo os, nyob zoo nej sawv daws na. Kuv yuav los tham ib qho ntsiab lus los ntawm ib tug viv ncaus, nws kuj message ib co lus ntau rau kuv thiab, ces kuv tsis muaj sij hawm teb nws ces cia kuv los teb hauv live no yom. Kuv vam thiab cia siab tias koj yuav los hnov thiab yom. Ho cov es tab tom npaj siab los tias tab tom xav ntawd na, nej los hnov nej thiaj li paub thiab na yom. Tus viv ncaus ntawd nws kuj sau ib qho message tuaj rau kuv na hais tias puas khoom kuv nrog nws tham no ces kuv kuj tsis khoom ces kuv kom nws kaw lus xwb ces nws kuj kaw ib co lus hais tias xav tuaj Meskas tiam sis xyov muaj txoj hmoo tau tuaj Meskas thiab, muaj kab mob thiab, tham nws tus hlub ntev ntev los lawm tib si, kab mob qua kev hlub ces nyob ntev ntev txog tav no ntaub ntawv tsis txawj tawm li. Es yog tias ntaub ntawv tawm no tau tuaj nyob Meskas tim no ne ho puas xis nyob los puas zoo thiab. Yus yog neeg tsis txawj ntawv tsis txawj ntse es tuaj txog tim no yus yuav ua li cas thiab ho puas muaj yam twg nyuaj thiab no na. Ces kuv los teb rau koj tias teb chaws Meskas no txawv deb heev li os. Peb cov tsis tau tuaj dua los yog tias yus nyob yus ib sab ntuj yus xav xwb no ces yus tej thaum tej qho yus kuj xav mus nyuaj dhau lawm thiab, tej qho yus kuj muaj xav yooj yim dhau thiab, tiam sis luag tej laus ib txwm hais tias pom dua tsis cuag ua dua no na, thiab uas hnov luag hais xwb tsis cuag yus ua kiag no. Ces nej cov nyob tim ko no ces nej cov tab tom npaj siab yuav tuaj no na, ces kuv hais qho nej tias tuaj txog tim no dab tsi los nyuaj nyuaj kawg na, tsis muaj ib yam yuav yooj yim li os. Kuv hais rau cov nyob pem roob pem toj siab pab noj tsis muaj kev txawj ntse ntau thiab tsis pom nram nroog ntau na, ces tej zaum nej yuav tej tug nyuaj nyuaj siab heev, tham tus hlub ntev ntev los ua ntaub ntawv twb xam phaj poob ob zaug, ces cia qhib kev ces mam rov qab mus ua ntaub ntawv dua los tias cia seb ntaub ntawv puas tawm puas laib tuaj no na. Tus viv ncaus ntawd kuj nug li ntawd yom, ces kuv hais nej tias yog cov nej twb muaj tus hlub tus tshua nyob tim no es tab tom npaj siab tias yog ua ntaub ntawv tau no ces yuav tuaj na, los yog tias cov tab tom muaj hom phiaj xav tias yuav tham ib tug hlub tim no es seb puas muaj txoj hmoo tau tuaj no yom. Kuv hais nej tias nyob tim no nyuaj nyuaj kawg os. Yog tias koj tuaj txog es muaj niam pog txiv yawg nyob tsev na es tuaj nrog lawv nyob xwb, es lawv hais li cas lawv ua tau cas noj li ntawd no ces kuj tsis nyuaj heev thiab, tiam sis mas yeej nyuaj nyuaj yus lub siab os. Teb chaws Amelikas no mas txawv deb heev, txawv deb, txawv deb tshaj tim Nplog puas puas tau phav tau na. Vim tias kuv hais rau cov nyob pem toj siab tias nyob pem roob tsis muaj kev kawm ntau xob ces nyob nroog ces nej yeej paub na yom. Hnub no koj zoo nkauj heev, ua tsaug, kuv siv filter xwb, kuv tsis zoo nkauj na yom. Ces kuv los hais rau cov ntxhais nyob tim ub na, ib yam tias hnub ib kuv los nyob live ces muaj ib tug viv ncaus nws kuj los pom na yom, ces nws kuj los sau ntawv nug ntau ntau ces kuv los ua daim live no teb nws los yog tias nej cov ho xav paub los nej ho los mloog thiab. Kuv kuj yog ib tug ntxhais tuaj tim Nplog tuaj thiab, ces vim li ntawd kuv thiaj li los piav rau peb tias peb cov ntxhais ib txwm nrog niam thiab txiv nyob tau tau zoo, pheej xav tias yus mus neej ntshe yuav zoo dua thiab, yus mus rau sab Amelikas ntshe yuav tsis khwv los tau noj, nyob xwb los tau noj no ces qhov ntawd yog yuam kev os, qhov ntawd yog peb xav yuam kev xwb os. Thiab nyob ntawm yus yuav tau tus txij nkawm hlub yus na, thiab nyob ntawm seb niam pog txiv yawg puas nyiam thiab, nyob ntawm lub zos koj tuaj txog puas muaj hauj lwm ua thiab, nyob ntawm seb koj puas muaj phooj ywg muaj niam hlob niam ntxawm pab yus thiab os. Ces tus tuaj zoo li cas los muaj tag yom. Tshwj xeeb yog cov niam tseem muaj niam pog txiv yawg nyob koom ib tsev no ces tuaj txog ces lawv yeej coj mus nais mom los coj pais taj laj mus ub mus no ces tsis tshua kho siab, tiam sis mas yuav tau nyob under qab tswj fwm niam pog thiab txiv yawg. Ho yog hais tias koj tuaj txog es koj tus txiv nyob ob leeg nyob ib lub tsev es niam pog txiv yawg lawv nyob lawv, yus tuaj nrog yus tus hlub ib leeg nyob ob leeg ua ke xwb no ces koj yuav zoo li kuv os. Yus ob leeg nyob xwb ces thaum twg nws mus hauj lwm lawm ces tshuav yus ib leeg xwb, ces yus yuav hais cas yus ua dab ua tsov luag los yog tias yus nyob ib leeg na yom, kho kho siab, chim siab, muaj qee zaus yus tu tu siab thiab uas tsis muaj neeg pab tau yus na. Yus nyob yus tsis muaj niam pog txiv yawg nrog yus no ces yuav mus taj laj mus dab tsi los yuav tau yus tus hlub nkaus nkaus xwb, thiab yuav tau taij lwm tus tuaj tos yus mus nkaus nkaus xwb na. So nyob ntawm yus tsev neeg seb lawv puas hlub yus los tias lawv puas khoom thiab. Ces kuv hais rau nej tias nej cov yuav tuaj Amelikas kav tsij npaj siab. hais tias tuaj txog tim no yuav tau siab ntev tiag tiag na. Ib, siab ntev, ob, kam kawm kam hloov, peb, kam txo hwj chim na, txo hwj chim os. Yus yog tug neeg nyob tim ub yus twb yog txawj ntse thiab mas, tab sis tuaj txog teb chaws no txo hwj chim 100 percent na. Yog kawm na, nej cov pheej niaj hnub niaj hmo tos thiab xav ntsoov tias yuav tau zoo es mloog kom zoo zoo li tus niam hluas no hais tiag na, yes. Vim hais tias kuv yog tus ntsib los ne, ces kuv thiaj los teb rau tus viv ncaus nug ntawd na yom. Kuv yog ib tug thiab, thaum kuv tsis tau tuaj kuv yeej xav xav paub, kuv yeej xav xav nug thiab. Tab sis hnub no kuv yog tus ntawd lawm ces kuv thiaj muab los qhia rau nej cov uas tseem tab tom xav paub. Tuaj txog teb chaws no, yus nyob tim ub yus yog neeg uas mus qhov twg yus caij kiag mas tau na yom. Mus qhov twg caij mas tau, caij lub thij mus ub mus no, mus nram Vias mus ub mus no yus caij tsheb ntiav tsuag tsuag xwb. Tiam sis tuaj txog rooj teb no, koj ntiav thav xim ces thav xim tuaj tos lawv hais lawv laij raws seb koj mus ua tsawg mais kev xwb lawv laij raws li ntawd xwb. Siab deb los ze them nyiaj xwb ces yus yeej tsis muaj nyiaj txob qab ntawd ces yeej yuav tau thov yus tej kwv tij neej tsa niam hlob niam ntxawm, niam pog txiv yawg pab tas mus li xwb na. Yog tias koj tuaj yuav tau ib tug txiv uas nws hlub koj, nws pab koj, nws tsis nyiam ua si, ces koj yuav tau lub neej ib nyuag ok kaj siab thiab. Ho yog koj tau lub neej uas tus txiv nyiam nyiam ua si, los yog hais tias tus txiv tsis hlub yus heev na, es cia yus nyob hauv tsev nrog niam pog txiv yawg xwb no ces koj tuaj ua niam pog txiv yawg tus ntxhais kiag xwb na. Lawv mus hauj lwm lawv mus ub mus no los txog ntua ces mus kiag qhov txog ntua mus kiag pem xwb. Ces yus ua lub neej nrog niam pog txiv yawg, ua niam pog txiv yawg tus ntxhais mus rau ub rau no, lawv txib ncab mus ncab, txib nkhaus mus nkhaus, lawv kom nyob ces nyob, lawv kom mus ces mus xwb os. Ces kuv hais nej tias yog nej xav tau ib lub neej uas nej yog tus loj, ua dab tsi los nej ua nej tsis tos leej twg ces nyob twj tim Nplog, nyob twj tim Thaib, Nyab Laj, Suav, nej nyob twj nej lub teb chaws. Ho yog tias nej xav tias lub teb chaws Amelikas dhau lawm xav tuaj pom seb zoo li cas thiab ua ib zaug neeg xwb, xav yus tej phooj ywg twb mus tag lawm yus xav mus caum thiab, nyuaj los sawv daws nyuaj, zoo los sawv daws zoo no ces ua li kuv hais na, ib, kam txo hwj chim, ob, kam kawm kam hloov, peb, ua cas peb ces ua cas no ne, peb yuav tsum txo peb tus kheej los deb deb hauv qab na, nyoo xiam piaj na, txo hwj chim nyoo xiam piaj yom, kam kawm kam hloov thiab ua xyaum tiag tiag na, thiab yuav tsum ua hais cas siab ntev na. Oh my God, txoj kev siab ntev na, ntev tiag tiag li os. Leej twg ua siab luv ces txawm koj tuaj txog koj tau lub neej zoo los koj yeej ua tsis tau, vim tias txoj kev peb yog txij nkawm peb los ua neej nws txawv txoj kev hluas nkauj hluas nraug thiab muaj puas tsav puas yam cov nyom lub neej no yus tej yam yus tsis tau paub dua, yus tsis tau hnov dua, yus yuav tau ntsib li os tuaj txog teb chaws no na. Ces muaj tej thaum tu tu siab chim siab tsis xav ua neeg los muaj li na. Ces qhov tseem ceeb ces siab ntev yog qhov thib ib tshaj plaws, qhov thib ob kam kawm kam hloov nyoo xiam piaj tshaj plaws. Vim hais tias nyob tim ub yus mus dab tsi los yus mus ywj siab, tsis muaj neeg khoo tsis muaj neeg txwv. Tuaj txog teb chaws no dab tsi los tos lwm tus nkaus nkaus xwb. Tuaj txog tim no txawm lawv yuav cem hais tias niag niam mos ab ntawd mas xuaj tshaj plaws li ub li no los koj muab lawv cov lus ntawd coj los txhawb zog. Lawv thuam lawv hais kuv, kuv yuav rau siab ib hnub twg kom lawv paub hais tias kuv yog neeg thiab. Yus tuaj txog yus tsis paub ntawv tsis paub lus yuav tau xyaum, tsis paub tsav tsheb yuav tau kawm, yuav tau hloov lawv tej cem yus mus cas siab ntev. Siab ntev tiag tiag thiab ua mus dhau os. Yog cov siab luv ces tuaj txog kiag tsis ntev na, twb tsis tau laib ntaub ntawv twb khiav lawm na. Tiam sis mas kuv pom coob tus tuaj txog ib ob xyoos xwb ua tsis dhau khiav lawm, neej mus tsis muaj chaw xaus li os. Yog hais tias nws khiav tus thib ib ntawd es nws mus tus thib ob es nws siab ntev ntev tshaj qhov qub 10 tawm npaug 100 npaug mas nws lub neej tom ntej thiab ib nyuag zoo me ntsis thiab yuav mus ua laib nws yaim ntawd nyob na. Ho yog tias cov es siab tsis ntev, tuaj txog ib ob xyoos xwb twb khiav nws tus hlub los khiav nws tsev neeg ntawd lawm, ces nws yuav mus nyob tau lub neej nyuaj siab tshaj plaws na, lub thib ob thib peb yuav nyuaj siab heev os. Vim li ntawd kuv thiaj tsis khiav na, kuv hais nej tias yog kuv xav li nej ces kuv twb khiav ua ntej nej os, vim tias kuv twb tuaj ntev thiab. Kuv yeej paub tias peb txhua leej txhua tus peb tuaj tim no peb yeej ntsib tib txoj kev os. Tiam sis mas hais txog lub neej ces nyias muaj nyias qhov nyuaj xwb os, tiam sis hais txog qhov nyuaj siab nyuaj ntsws ces tib yam nkaus. Yus tuaj deb niam deb txiv dab tsi yus tsis paub, yus tuaj muab luag tej mab sua zeem ua niam ua txiv zeem, muab luag tej Hmoob ua zeem ua kwv tij neej tsa xwb. Tus yus twb cia cia siab los luag yeej tsis pab yus, tus twg los yeej yog yus yus pab yus tus kheej tiag tiag li, lawv paub hais tias yus ua tiag tiag lawv mam pab yus os. Luag hlub yus luag tsuas hlub ntawm qhov ncauj xwb, luag tsis hlub yus tiv txha os. Ces kuv hais rau peb cov me ncaus tab tom npaj siab yuav tuaj, ces ua siab ntev, yog tias nej xav tuaj tiag ces kav tsij npaj siab hais tias tuaj txog lawv yuav cem yus ciaj aub ciaj dev los yus yuav tsum nyoo uv kiag. Luag tej cem hais tias yus ruam no los kav tsij xyaum kiag kom ntse ntag. Tsis yog ntse mus rau yam phem os, ntse rau yam uas yus pab yus tus kheej na. Ces yuav tsum nyoo hav txhua yam tuaj txog thiaj nyob tau na. Ho yog tias tuaj txog uv tsis tau ces koj mus ntsib lub neej tom ntej haj yam nyuaj. Kuv twb pom kuv tej phooj ywg, kuv cov txheeb ze, kuv cov friend hauv Facebook no, ib co tuaj tau ob peb xyoos xwb twb ua tsis tau lub ntaub ntawv ces twb khiav lawm, ces mus yuav tus txiv thib ob thib peb los lawv yeej ua ntaub ntawv tsis tiav li na, yeej thaum kawg yeej los kauj rau tus thib ib xwb, vim tias tus thib ib yog tus tos nej tuaj. Ces tus thib ib nyuaj nyuaj heev os, nws muab koj tso mus lawm los lawv ua ntaub ntawv lawv yuav tsum nug kom nws tso cai tso no. Ces ua li cas los siab ntev, siab ntev tshaj plaws li kom ua lub ntaub ntawv tiav tag. Ces koj yuav ua cas los mam ua, tiam sis mas nco qab ntsoov os, tus tos yus tuaj thiab siab ntev rau yus tshaj na, tiam sis mas nyob ntawm tib tug neeg thiab xwb yom. Hais yog kawg na, yam xav xaus, kuv twb pom li ntawd ne, kuv tej phooj ywg lawv pais ob peb tom neej, thaum kawg los kauj tus txiv qub xwb os, vim tias nws ua ntaub ntawv tsis tau tiav. Ho yog tias cov twb ua tiav lawm nej mus nej lawm los kuj, nws kuj zoo thiab mas los kuj, yog tias koj mus tau tus zoo zoo ces kuj tsis nco txog tus thib ib lawm os. Tiam sis koj mus tau tus phem phem koj yuav nco nco tus thib ib tos koj tuaj tshav ntuj nrig na, ok. Kuv kuj tsis tau yog ib tug khiav los tias nrauj li ntawd dua na, tiam sis mas kuv pom kuv tej phooj ywg lawv zoo ntawd ces kuv hais nej tias tuaj txog lawm yuav tsum ua siab ntev. Muaj ib co no ces lawv hais tias nyob zoo os Maiv Vwj, nyob zoo os. Ntxawm Vwj los sau ntawv no ntau kuv yam ua tsaug na, ok. So peb cov viv ncaus tuaj tim ub tuaj no yom, peb lub neej peb xav qub qub, xab maim qub qub nws pes pais tsis tau. Thaum kuv nyob tim ub mas kuv yeej, tej lub sij hawm yeej xav tias teb chaws Amelikas zoo cas ne, mus txog zoo cas ne. Kuv niag thaub ntawd es, nws muaj hluas nkauj coob coob es xyov nws puas hlub kuv tiag thiab, kav liam los tham. Yog tias kuv mus txog tid es nws ho muaj hluas nkauj coob coob no thiab nws tsis hlub kuv na, kuv tsis ua nws kiag xwb, kuv muab nws tuam choj xwb na yom. Tiam sis thaum tuaj txog tim no tsis yog na, tuaj txog tim no ces txhua yam txhua tsav txawv tag, dab tsi los yus tsis paub ces yus nug nws tas li tas li xwb ces dab tsi los yus muab nws ua yus tus txiv ib tsam, yus muab nws ua yus txiv ib tsam, yus muab nws ua yus niam ib tsam no na. Ces yus muab nws siv nrog yus tas li xwb na. Ces thaum yus ua lub ntaub ntawv txog txij yus ua tau ntaub ntawv ces yus twb yug nyuam coob coob lawm thiab. Thiab thaum yus tsis tau, hais cas dab tsi los yus tsis tau kawm na, yus nyob tom no xav xwb, yus xav mus deb heev os. Tiam sis thaum yus ua mus tsis zoo li ntawd na. Thaum yus tsis tau paub tsav tsheb mas yus xav tias kuv txawj tsav tsheb mas kuv khiav kiag thaub laus ntawd xwb, kuv tsis yuav nws li os, nws phem npaum no na. Tiam sis mas thaum koj paub tsav tsheb kiag na, ces koj muaj hauj lwm ntau tsav ntau yam tuaj mus ua lauj, ces muaj me tub me nyuam yuav noj yuav hnav lauj. Ces yus pais ua hauj lwm pais ub pais no, pais yam tias pais ub pais no qab los txog tsev los yus yam tias yus paub tias lub neej no nyuaj luaj li na yom. Thaum nws thauj yus xwb mas yus hais tias nws siab siab phem, nws tsis thauj yus pais qhov twg li. Tab sis thaum yus tsav kiag mas yus paub tias tsav tsheb no nyuaj thiab, tsheb coob tag mus no laj laj mus ub mus no li, mus qhov twg los mus kiag qhov tseem ceeb rov qab los xwb no na. Ces yus paub tias nyuaj lawm, yus paub tias yus tus txiv muaj nqis rau yus heev lawm. Yus paub tias nws khwv npaum cas nws thiaj li lawv cov nyiaj ntawd los tos yus tuaj. Niaj hnub no los thaum yus tsis paub tsav tsheb na, ces yus hais tias yus tus txiv siab phem mas yog yus hnub twg yus tsav tau tsheb mas yuav khiav. Tiam sis mas thaum yus tsav tau tsheb mas yus paub tias nyuaj, tsav tsheb ces yuav ua hauj lwm them lub tsheb ntawd lauj, yuav insurance rau tsheb lauj, yuav sav roj lauj, yuav them lub thais daum pob tw lauj no ces muaj ntau yam, ces zoo nkaus yus nyuaj nyuaj siab los ces yus paub tias o, kuv niag thaub laus no hlub kuv tag npaum no, nws ua txhua yam npaum no na. Thaum yus paub tsav tsheb lawm ces yus mus them nuj nqis, mus yuav zaub mov noj, yuav diaper, muaj appointment pais ntsib doctor, ntau ntau yam lawm ces yus paub tias o, kuv tus txiv siab ntev luaj li, ua cas nws yuav muaj nqis rau kuv luaj li. Es Yav tas los kuv tsis paub tej no li, nws ua txhua yam rau kuv xwb, kuv tseem cem nws hais tias nws tsis hlub kuv na. Tam sim no kuv los ua li no kuv paub tias nws muaj nqis heev rau kuv. Nws khwv npaum li no, nws ua npaum li no rau kuv es kuv tseem pom hais tias nws tsis muaj nqis. Yog hnub twg kuv dim tus txiv no kuv mus tus tom ntej ntshe tsis piv kuv tus no lawm. Kuv tus no yog tus hlub kuv tshaj thaum kuv txom txom nyem phem phem awb kuv nyob tim Nplog nws twb niaj hnub hu kuv niaj hnub xa nyiaj los rau kuv, kuv thiaj li ua tau ntaub ntawv tuaj txog rooj teb no. Es yog tias luag tej tom tej luag lam dag hais tias yus zoo nkauj npaum ub npaum no, luag yog yuav yus yuav hlub yus npaum ub npaum no tiam sis lawv dag xwb. Qhov tseeb tseeb tiag ces lawv lam dag siv peb lub cev los tias lawv lam ntxias yus ib ntus xwb. Kuv pom kuv tej phooj ywg lawv pais ib ntus ib ntus xwb na. Xav kuv muab hais rau peb cov phooj ywg hais tias, yog tias yog koj twb ua zoo txaus txaus na, koj tuaj txog rooj teb no koj twb ua zoo txaus txaus, ua zoo tag li koj lub peev xwm koj ua tau los nws yeej tseem tsis hlub koj qees ces tsis tu siab kav liam. Tiam sis tias tuaj txog es yus tus txiv twb hlub yus lawm tias twb ua zoo kawg rau yus lawm thiab tiam sis mas yus siab ntev tsis txaus xwb ces yus yuam kev ces khuv xim os. Ces txhua yam ces swb qhov siab ntev. Yog yuav tuaj Amelikas ces koj yuav tsum nyoog ham ua ntej hais tias tuaj txog yuav zoo li cas los ua siab ntev ua tiag mas koj mam tuaj. Yog tias koj xav tias tuam choj xwb tsuas dhau xwb, zoo li cas los tsis khe no ces zoo li no ces koj yuav tuaj ua tsis tau lub neej nyob tim Amelikas no. Vim tias lub neej tim Amelikas no ces txawv deb mus nkaus ntuj thiab av yog. Thaum xab maim kuv tuaj no mas tsis muaj Facebook tsis muaj YouTube ces kuv yeej tsis paub tias teb chaws Amelikas zoo li cas li, tsuas yog hais tias cov niam tais laus lawv xa movie los es yus pom cov niag movie thaij co co li ntawd xwb, thiab yus pom hauv nas xwb na. Yus mus saib nas them nyiaj ces yus pom xwb. Tiam sis thaum ntawd ces yus yeej tsis paub tias teb chaws Amelikas zoo li cas li. Yus caij kiag nyob hoom tuaj ces yus mam li pom lub ntiaj teb no txawv tag plhis tag tsis zoo li qub li lawm xwb. Tuaj txog teb chaws no tej niag cai tej niag Hmoob tim no los coj txawv tag tsis zoo li tim Nplog thiab no ces mam tuaj kawm ib qho zuj zus mus nkaus tus me nyuam ab es nyuam qhuav yug es nyuam qhuav pib xyaum haiv nkws, nyuam qhuav xyaum quaj li ntawd los xwb os. Tiam sis lub neej tam sim no mas vam meej lawm ces nej cov tam sim no muaj Facebook muaj txhua yam saib YouTube ces nej yeej pom pom mus pom los ua kuj tas ces nkaus tsis tshua txawv rau nej thiab yom. Tiam sis mas luag tias pom dua tsis cuag ua dua no ces thaum nej tuaj txog kiag yuav txawv qhov uas nej nyob tim ko nej pom hauv YouTube Facebook thiab os. Nyob zoo rau koj Kaum Yeej, nyob zoo, ua tsaug brother, tsaug koj los ntsaws kuv na. Ces kuv pom ib co das las, ib co nas loob, ib co ua movie, ua nkauj na, nrov npaum li ntawd na, tuaj txog teb chaws Amelikas ntsiag tag. Vim li cas ho ntsiag? Vim yog thaum koj nyob tim ub mas koj xav tias mus txog mas koj yuav ua npaum no npaum no tiam sis tuaj txog tsis zoo li xav. Tuaj txog lawv twb pom yus lawm ne, zoo yam neeg thiab xwb, lawv kuj tsis support yus lawm thiab. Tuaj txog muaj kev kawm ntau tsav ntau yam nkag los rau yus lub neej, muaj puas tsav puas yam uas yus tsis tau paub dua nkag los rau yus lub neej, nkag los rau yus hlwb ces yus cia li zoo nkaus yog tus neeg ruam na, ok. So kuv twb pom muaj ob peb tug sister nyob tim Nplog keej hu nkauj heev tshaj plaws li na, tuaj txog tim no zoo nkaus tus poj ruam xwb ne, ok. So nyob tim ub mas keej nkauj heev, hu nkauj mas nrov tshaj plaws, neeg cav tshaj plaws, nyiam tshaj plaws. Pais qhov twg los neeg caum saib, txoj nkauj zoo li cas los neeg saib tag li os. Tab sis tuaj txog tim Amelikas no na ib qho dab tsi tsis paub, noj me ntawm no los es cov no yuav noj li cas, yeej sawv daws xyaum try ib yam nkaus xwb na. Ces yog tias nyob tim ub es nej nyob nram nroog, nej nyob nram nroog nej kawm ntawv Nplog siab siab, nej kawm ntawv Amelikas ib nrab los yog tias nrab ntau tshaj plaws nyob hauv lawm, los tias nyob Thaib teb nyob qhov twg ib yam, koj siv ntawv Amelikas ntau tshaj plaws, koj hais Amelikas ntau tshaj plaws, koj tuaj txog tim no kuj tsis nyuaj npaum cas thiab. Tiam sis yog tias cov zoo li kuv es nyob pem roob na yom, tuaj txog tim no ces ua haiv nkws xwb na, ua tus me ab haiv nkws xwb, yeej tsis paub dab tsi li os. Yus nyob tim ub yus hlwb zoo kawg lawm, tuaj txog tim no, txawv deb heev no lawm na, yus hlwb tsis zoo li qub lawm. Ces kuv pom qee tus viv ncaus lawv nrov nrov los tuaj txog tim no lawv twb tsis paub dab tsi li, nkaus tus poj ruam thiab xwb. Hais lus Hmoob mas keej kawg, hais txog nws txoj cai uas nws ua nkauj, hais txog yam uas nws txawj ua mas nws keej kawg, tiam sis hais txog ntaub ntawv Amelikas, hais lus Amelikas, kev cai Amelikas nws tsis paub a. Ces kuv hais nej tias txawm koj nyob tim ub koj yuav yog tus neeg txawj ntse zoo npaum cas los tuaj txog teb chaws no yuav tsum txo fwj chim kam kawg kam hloov, nyoog xwb piaj ua hav, tsis ua hav, nyoog hav, nyoog hav ua hauj lwm ua dab tsi los ua thiab. Qhov ib li ntawd, qhov ob nrawm tiag tiag no lawm na. Teb chaws Amelikas no ua neej nrog moo xwb os, ua neej nrog moo xwb, mus qhov twg los saib moo xwb, ua hauj lwm saib moo ua xwb, txoj cai luaj plaub hau hla tsis dhau na yom. Peb nyob tim ub mas peb ua dab tsi los lig me me los tseem ok os, tiam sis lub neej tam sim no nyob teb chaws Amelikas no tsis muaj ua li ntawd li na. Thiab uas tam sim no kuv yeej pom ib co nyob rau nram nroog lawv cov hu hu nkauj na, lawv cov da la hu hu nkauj lawv yeej txawj ua tias hnub no thaij phaj qhov no, hnub no pem thaij nkauj qhov no, hnub no ua qhov no kom tiav, lawv yeej ua raws xuab moos li no. Tsuas tias cov nyob pem roob es lawv tsis muaj kev kawm lawv thiaj tseem niaj hnub ua li qub xwb, tab sis cov nram nroog kuj hloov. Nej pom tod, nej pom cov phooj ywg lawv tus YouTube lab lab nyiaj nce nyiaj ntau thiab lawv ua nkauj zoo neeg caum caum ntawd na, cov ntawd lawv nquag tiag tiag os, nquag tiag tiag. Ces peb nyob tim Meskas, peb nyob tim Nplog, nyob teb chaws twg los yuav tsum nquag tiag tiag thiaj tau noj thiab kawm tiag tiag li no yom. Ces kuv hais nej tias yuav tuaj Meskas ces ib, siab ntev, ob, kam kawm kam hloov, peb, txo hwj chim, plaub, nrawm no yom, maj maj no yom, maj maj ua dab tsi ua nrawm nrawm os, ua raws sij hawm xwb os, xuab moos yog xuab moos os. Koj lig ib qho ces lawv tsis au lawm, lawv muab sau ib qho point cia os. Yog koj ua tsaug ntau ntau qhov cas, ua tsaug ntau ntau qhov koj qhov lus qhia, yes. Qhov no kuv twb pom na yom, kuv yog ib tug neeg uas kuv tsev neeg, peb tsev neeg mas qeeb qeeb nyav os. Ces kuv txiv peb mas qeeb qeeb ua dab tsi maj mam ua, twb tav su mam noj tshais na yom. Ces kuv yog ib tug neeg qeeb qeeb li ntawd ces kuv tuaj yuav kuv tus hlub yog ib tsev neeg nrawm nrawm, ces kuv mas kawm nyuaj tshaj plaws li na qhov ua nrawm nrawm na. Sawv daws noj mov ib yam nkaus rau ib leeg ib phaj mov ib yam nkaus, tib tug neeg daus rau ib leeg ib phaj rau luaj ib yam nkaus xwb yam nkaus na. Tab sis thaum noj mov kiag ntawd no ces yus saib zoo nkaus lawv twb noj li yus noj thiab sas, cas ib pliag lawv tais xub tag lawv twb mus ntxuav tes lawv twb sawv pais lawm. Es kuv tseem nyob ntawm lub rooj mov es kuv tais mov twb tsis tau nqig na. Ces kuv xav tias yog ua cas ne, yog ua cas lawv ho yuav noj tau mov nrawm luaj ne, lawv ua neeg nrog moo xwb os. Lawv hais tias txawm muaj dab tsi tseem ceeb ua los yeej yuav ua nrawm, tsis tseem ceeb los yuav tsum ua nrawm. Hnub no yuav muaj hauj lwm mus kev deb los yuav tsum sawv ntxov, tsis muaj los yuav tsum sawv ntxov. Tsis ua ces tsis ua, ua ces ua tsuag tsuag kiag kom tiav. Lawv tsis ua hais tias yuav ua kuj tsis ua, yuav mus kuj tsis mus, mus txog nraum tsheb kuj rov qab los nqa khoom phij mus phij los li ntawd na, lawv tsis nyiam ua ntawd. Ces kuv yog tus zoo li ntawd na, ces kuv tuaj nkag lub neej zoo no ces nyuaj tshaj plaws rau kuv. Ces kuv thiaj hais rau peb cov viv ncaus, ua tib neeg no mas nws muaj ntau ntau hom ne yom, muaj ib hom nrawm, ib hom qeeb, ib hom nruab nrab. Ces kuv yog hom qeeb kiag os. Ces hom nruab nrab ces kuj ok thiab. Hom nruab nrab mas nws xav qeeb los tau, nws xav nrawm los tau na. Hom nrawm no mas nws yeej nrawm tas mus li os. Ces teb chaws Amelikas no ces lawv nyiam tus neeg nrawm xwb os. Yog tias tus neeg qeeb thiab tus neeg nrawm ua hauj lwm ces lawv nyiam tus neeg nrawm na. Ces tus qeeb ntawd ces nws ua hauj lwm ntev ntev los lawv tsis nce nyiaj nws os. Vim tias nws qeeb ces nws pheej tuaj lig hauj lwm, nyob nyob lig ib zaug, tuaj tuaj lig ib zaug li ntawd ces lawv tsis nce qhab nees, lawv tsis nce point nce nyiaj rau nws os. Nws ua ntev ntev xyoo los lawv tsis nce. Ho tus nrawm ces yeej tuaj on time tas li los tias twb tuaj ntxov ua ntej tas li tas li, nws yeej tsis lej li ces lawv thiaj nce nyiaj rau nws os. Ok, so teb chaws Amelikas no swb tus neeg nrawm na. Ces kuv yeej pom tau ntawd thiab, ua neeg nrog moo nkaus nkaus xwb os. Npaum no moo mus qhov no los ncav qhov no, npaum no moo los ncav qhov npaum no moo xwb ces cov mus tshawj los yeej khwv npaum ntawd, ho cov ua hauj lwm coj kev cai qub los yeej khwv npaum li ntawd. Vim hais tias mus ua hauj lwm nkaus xwb na yom, ua hauj lwm los txog ntua ces los ua kiag yam yus nyiam ua ces pw nthi lawm xwb. Kuv cov niam hlob niam ntxawm lawv mas lawv tau tsheb, lub tsheb twg brand nws tawm tshiab lawv tau tsav, lub xov tooj twg tawm tshiab lawv tau kov, tiam sis lawv tsis muaj sij hawm nrog twg ua si los lawv lub neej ces nrog rawv lawv txoj hauj lwm thiab thaum ob hnub lawv off ces lawv los pw nthi xwb na. Kuv ces yog tus neeg qeeb qeeb xwb, kom yog wb ces ib yam nkaus ntag los yog li os. Yus qeeb mas lawv cov nraum muab yus cem yws daws dom tas li thiab lawv ua ntej loo ua ntej loo mas yus nqa khau caum xwb na. Nej yeej pom Kawg Loos thiab Yis Lias nkawd tuaj tim no, Kawg Loos yeej hais os hais tias teb chaws Amelikas no mas nqa khau caum lawm xwb no vim tias lawv sij hawm yog sij hawm txog moo kiag ces lawv yeej mus kiag lawm xwb. Ho cov niam tsev nyiam nyiam ua zoo nkauj Amelikas li kuv ces yeej npaj ntxov ntxov ob peb xuab moos ua ntej xwb os. Qhov yeej paub tias yuav mus npaum no ces yeej sawv los npaj ua ntej kom zoo nkauj complete ces txog ces sij hawm yog sij hawm na mus ces mus lawm xwb os. So kuv yeej pom tau tias yog cov es tuaj txog es tsis ua hauj lwm es nyob xwb es tus txiv khwv tau cas noj li ntawd, tsheb los tsis tsav, dab tsi los tsis ua no ces tus niam tsev no ces nws nyob tau lub neej uas tu tu siab, chim siab, nyuaj siab. Nws lam ua txuj hais tias nyob dawb li yus xwb thiaj tsis nyuaj siab, tiam sis nws lam hais xwb, nws nyuaj siab hauv lub siab lub ntsws. Yog lawv pab nws ces nws zoo siab kiag thaum ntawd. Thaum twg lawv tsis pab nws lawm ces rov qab nyob nrog nws txoj kev chim kev tu siab nrog nraim nws tas mus li xwb. Ho cov neeg khwv khwv no ces nws tsis nco qab tu siab na. Nws khwv khwv nws tsis khoom nyob ces nws tsis nco qab tu siab, tsis nco qab kho siab lawm, tiam sis mas nws ntshaw ntshaw pw lawm os, ntshaw ntshaw pw lawm. Nws mus hauj lwm tas li xwb los txog ntua ces los ua hauj lwm vaj tsev zuj tsuag, them nuj nqis zuj tsuag ces pw nthi lawm xwb. Ces nws lub sij hawm pw nws ntshaw ntshaw nws lub txaj tshiab tshiab rau nws, nws tej me khoom siv, nws tej me chaw ua si os, nws xav xav mus los nws tsis tau mus li na. Thaum twg yog tias nws live vacation ces nws yuav pais thaum ntawd os. Ces kuv cov niam hlob niam ntxawm lawv yeej ua li ntawd na. Kuv pom lawv muaj muaj nyiaj tiam sis kuv yeej tsis tau nrog lawv tham li os. Kuv hu lawv mas lawv tias, o, kuv tseem nyob tom vaj, ib tsam kuv mam teb koj na. Lawv sau ntawv rau yus lawm xwb, ces tsawg tsawg lub sij hawm yus mam tau ntsib lawv xwb. Thaum koj pom ces lawv tsav tsheb haib li haib, kov xov tooj haib li haib xwb, tiam sis mas lawv tsis khoom nrog leej twg tham li os. Hu thaum twg ces nyob pem hauj lwm, hu thaum twg nyob pem hauj lwm, thaum twg ho nyob tsev yus hu ces, o, kuv coj me nyuam tab laj os. Hu thaum twg, o, kuv mus qhov no no xwb na. Ces lawv enjoy lawv lub life tas li, lawv yeej tsis khoom nrog tej phooj ywg sib cav sib ceg, lawv tsis khoom ua drama, tsis khoom yuav los ua dab tsi li os. That's why cov phooj ywg lawv order kuv cov khoom na, lawv kuv tias, xib xwm, kuv pom koj nyob live stream mas kuv yeej tsis khoom los saib koj li es, kuv tseem nyob tom hauj lwm os, es zoo nkaus kuv pom koj tso duab li no no es kuv xav tau koj yam no, ib tsam kuv los txog tsev ces kuv mam them koj, kuv mam li them nyiaj phem phaum na, li ntawd xwb na. Ces cov neeg ua hauj lwm ces lawv yeej tsis khoom ua si li na. Ho cov nyob xwb no ces khoom khoom ua si tiam sis tsis tau nyiaj siv os na. Ces kuv pom zoo li no na, ok. Lo lus no ces los faj seeb rau cov, los hais phwj rau cov tab tom xav xav tuaj Amelikas, los yog hais tias teb rau tus viv ncaus nws sau ntawv ntau nug kuv ntawd. Ces ua li pas tas kuv hais os, nej tuaj Amelikas ces nws yeej zoo kawg thiab mas, tiam sis koj yuav tau kawm ntau yam, nyuaj iab qaub npaum cas los ua tiag uv ua tiag nyuaj mus li na, ua tiag uv kom dhau. Koj uv tsis dhau ces lub neej kawg mus tsis taus li na, vim tias tuaj txog teb chaws Amelikas no mas txawv nyuaj heev mas, yog peb uv tsis dhau, peb uv tsis taus peb tus me txiv thaub laus na yom. Qhov no mas kuv lam hais xwb, ib co tuaj yuav txiv thaub laus, ib co tuaj yuav txiv hluas nraug, ib co yuav yawg nrauj yawg tso, muaj puas tsav puas yam li. Tab sis li cas los tau ua siab ntev uv tshaj plaws li na, koj thiaj tau koj cov ntaub ntawv nyob. Yog koj uv tsis dhau ces lub neej tom ntej yuav nyuaj na. Peb ua neej nyob ces yeej muaj qhov nyuaj qhov yooj yim na yom, tab sis yog tias koj uv tsis dhau qhov nyuaj ces koj yeej mus tsis txog qhov yooj yim ib zaug li os. Yuav tsum uv kom dhau qhov nyuaj mas mam li mus rau qhov yooj yim rau yav tom ntej na. Kuv yog tus ntawd na. Nej paub hais tias thaum kuv nyuam qhuav tuaj tau ob xyoos peb xyoos kuv twb yuav tuag na, nej paub, yuav tuag cas vim yus uv tsis tshua dhau lub neej nyuaj. Yus uv tsis tshua tau dhau lub neej nyuaj es yus tuaj txog yuav kawm txhua tsav txhua yam. Nyob zoo no koj cua, nyob zoo os. Hnub no kuv los piav txog peb cov ntxhais yuav tuaj Amelikas na. Thaum tuaj tau ob peb xyoos ntawd es me tub me nyuam ob peb leeg na, muaj me nyuam ob peb leeg, tus txiv los muaj ntau yam hauj lwm tus txiv pab tsis tshua tau, yus tus kheej los yus pab tsis tshua tau. Ho niam pog txiv yawg los lawv kuj tsis khoom pab yus npaum cas ces yuav tau pab yus tus kheej na. Ces thaum yus nyuam qhuav tuaj no ces tsis tau muaj me nyuam no ces yus muaj kev nyuaj siab los muaj txawv thiab os, thiab yus tseem ua tau siab ntev uv yus tus txiv thiab yus tseem tos tau nws thiab. Tiam sis thaum yus muaj ob peb tug me nyuam kiag ntawd es cov me nyuam tsis paub dab tsi li es yuav noj yuav hnav es yuav noj mis pawm los tas ho quav los pawg lug lo yus tas li ho mis los tas yus tos yus tus txiv na. Thaum no ces hais ncaj hais tias yog tus txiv hlub tiag tiag pab tiag tiag na. Yog tus txiv tsis hlub tsis pab tiag tiag yuav tsum tau pab yus tus kheej tiag tiag, yus tsis pab ces mus tsis dhau os. Muaj coob tus nyuam qhuav yug lawm ob peb tug me nyuam tseem so so ntsug tav toj xwb twb khiav lawm, ua tsis tau neej nrog tus txiv vim nyuaj dhau lawm. Yog tus txiv ua si heev ces yuav tau tig los hlub yus tus kheej los pab yus lawm. Yus tsis pab yus ces yus tus txiv tsis pab yus thiab ces kawg khiav tawm ntawm lub neej ntawd pais. Tawm lub neej ntawd pais los txog tod los koj yeej tau mus pib tom lub xoom tuaj mus ib yam nkaus thiab os. Peb cov tuaj ua ces peb yeej paub kawg li os. Hais tsis mas kuv hais rau cov es tab tom yuav tuaj na, kuv yeej paub tias nej tuaj ces nej yeej ntsib li kuv li mas, tiam sis mas cov tab tom yuav tuaj es pheej nug nug kuv na, es kuv los teb rau cov ntawd na. Pheej nug tias niam laus, nej mus nyob tim ko zoo cas na, kuv tus hlub nws twb ua ntau ntawd tab sis mas ntawd tsis tau tawm xwb, yog tias tawm es kuv tau tuaj no puas zoo mas no yom. Ces tus nug li cas muaj ces kuv thiaj los teb nej os. Yog nej xav tias tuaj ua neej tiag tiag no ces mam tuaj, ho yog tias nej npam tuam choj es kom dhau xwb no ces tsis tas tuaj zoo dua. Vim tias lub neej tim no tsis zoo li peb txoj kev xav tias mus txog es kuv tsis yuav nws mam nrauj no, tsis yooj yim npaum ntawd os. Yog yooj yim npaum ntawd ces kuv twb yog poj nrauj thiab lawm, kuv twb xyov kuv nrauj puas tsawg tus na, tab sis mas tsis yooj yim li ntawd thiab. Thaum koj khwv tuaj mus lawm koj mam paub tias koj tus txiv yog tus neeg muaj nqis heev rau koj, ho yog koj tsis khwv koj tsis paub tsi. Teb zoo kawg li na, yog kuv twb hais qhov kuv ntsib na yom. Kuv ces tuaj tau ib xyoos xwb kuv twb mus tsav tsheb lawm os. Yes, kuv yam nkaus kuv tuaj tau ib xyoos kiag mas thib ntawd lub hli ntawd ces kuv yug kiag kuv tus me ab. Kuv tuaj tau peb hlis ces kuv muaj kiag me nyuam yom, ces yug kiag hnub ntawd mas thib ntawd ces txog kiag, yog hais tias txog kiag hnub ntawd thib ntawd kuv yug kiag kuv tus me ab tawm plaws hnub ntawd na ces kuv tus me ab puv hli ces kuv pais keep permit ces keep permit tau tsib hlis ces kuv tsav tsheb kiag ces kuv pheej ua li ntawd los xwb os. Tab sis mas qhov ib hlis ntawd ib xyoos ntawd rau yus xwb thiab yus xyaum permit yus tsav tsheb ntawd ib tog xyoo ntawd xwb nyuaj rau yus tshaj plaws li os, vim tias yus tus txiv tsis khoom pab yus ces yus pheej ua ntshaw ub ntshaw no na yom. Ces yus peem yus tus kheej mas nyuaj tshaj plaws no, xuas dub xwb na, mus nkaus luag cas npog qhov muag es yus yeej tsis pom tom ntej li, xuas dub xwb es mus ncaj dab tsi los yus mam li xuas xuas paub, yus mam paub tias ua yog yam no sav no xwb os. Mus xa khoom los ua tsaug na, Cuab ua tsaug koj los ntsaim kuv os, kav tsij mus xa khoom na yom. Peb cov muag khoom online no ces yeej tsis khoom kiag li na yom. Ces kuv twb mus xa khoom los ces kuv los nrog peb tham pem hauv no tias muaj coob tus lawv nug kuv ces cia kuv los teb ua daim live no. Es yog peb tuaj ua neej tim no ces yuav tau ua siab ntev tiag tiag, ua dhau qhov nyuaj ntawd ces yuav ntsib yam zoo zoo. Ib yam tias thaum koj nyuam qhuav xyaum tsheb ces nyuaj nyuaj, yus xav tias xyaum xyaum puas lab li, tiam sis mas thaum koj ua tiag siab ntev siab ntev ua dhau xyaum laiv tsheb pais ces koj tsav laiv tsheb mus ub mus no li yus nyiam lawm ces yus kuj tsis tshua nyuaj siab heev, tsis laiv nyob tsev lawm na yom. Tuam choj tuaj xwb siab tsis zoo ces tsam npam yus thiab na los tsis ob peb yam na. Qhov npam ces tseem yog qhov es koj muab tus ntawd tso cia koj khiav mus tus tod los tus tod ua tsis laib ntaub ntawv, khiav mus tus pem, tus pem ua tsis laib ntaub ntawv los qhov ntawd ces yog npam los mas. Rau qhov yus tus hlub nws work lawm na, ces yus yuav tau peem yus tus kheej xwb os hais tsis. Twb tsis yog tias nws niaj hnub nyob es pw na yom, nws ua hauj lwm lawm ces yuav tau peem yus tiag tiag li na. Nyob teb chaws no yog tias tus niam tsev twg tsis tsav tsheb ces yeej hais ncaj tias tus niam tsev ntawd yuav kho siab heev os, kho siab tu siab sib txuam pes daws li lawv hais na yom. Txoj kev tsav tsheb nws yog ib sab ko taw rau yus os, yus tsis paub tsav tsheb ces cuag li yus tsis hlub yus tus me nyuam, tsis hlub yus tej me nyuam, tsis hlub yus tej niam hlob niam ntxawm kwv tij neej tsa, tsis hlub yus tus txiv, tsis hlub yus tus kheej li os, txoj kev tsav tsheb thiab kev ua hauj lwm na yom. Yog mas, ces kuv twb ntsib li ntawd kuv thiaj li hais nej tias nyuaj nyuaj kawg nkaus li no. Thaum nyuam qhuav tuaj tau ob peb xyoos mus rau plaub tsib xyoos ntawd na, ces yus yeej tsis xav nyob lub teb chaws Amelikas no los tias tsis xav nyob yus neej, xav tawm pais rau lwm lub neej. Tiam sis mas yus tej phooj ywg lawv twb niaj hnub nrauj niaj hnub tso niaj hnub tawm mus rau lwm neej los yeej tsis muaj ib lub neej yuav zoo zoo npaum cas. Tiam sis mas yeej hais ncaj nyob ntawm tus uas koj yuav tau thiab xwb na. Tej tug no ces lawv tuaj yuav tau cov niag txiv laib es nyiam ua hluas nraug na yom, ua hluas nraug lauj, quav dej quav cawv lauj, quav phaib quav npias no ces lawv ua tsis dhau ces lawv kuj ho mus yuav lwm tus kuj zoo lawm thiab no. Ces nyob ntawm, tsis yog, kuv tsis guarantee tias tus tos nej tuaj ntawm nws yuav zoo 100% os, nyob ntawm tus neeg uas nws hlub koj thiab na yom. Tiam sis qhov tseem ceeb yog nws ua ib tug txiv tsev zoo, mus hauj lwm los txog los pab yus hauv vaj hauv tsev los tias mus hauj lwm yog hauj lwm txog caij los tsev yuav tsum los kom txog tsev, tsis txhob liag heev los tias tsis txhob hais tias los lawm tsheej ib tsam tsis txog txog tsev xwb mas yom. Thiab nws ua dab tsi nws tsum qhia siab, nws yuav dab tsi los nws qhia yus, nws muab nyiaj rau yus pom, qhia nyiaj rau yus paub, nws ua dab tsi los nws qhia yus yeem, ob leeg sib paub mam ua na. Ces qhov no yog qhov sib qhia siab lawm na. Ho cov es dab tsi los tsis qhia, nyiaj los tsis pub yus paub, dab tsi los nws tsis qhia, nws ua dab tsi los tos yus pom ntuj ua tag. Zoo no ces yus yeej tsis ntseeg nws thiab os. Ces yog tias yog tus txiv uas nws rau siab ua hauj lwm, nws txoj hauj lwm nws muaj saib muaj nuj nqis thiab nws kuj los tsev raws sij hawm, nws hlub yus pab yus li qhov yus nij, ces yuav tau peem yus tus kheej tiag tiag na. Yog tus zoo no ces txhais tau tias nws hlub koj lawm os. Nws hlub koj heev, tej me tub me nyuam yuav noj yuav hnav los nws yeej paub txob paub txhawj. Ces qhov no ces yeej yog ib tug txiv tsev zoo tshaj plaws li na. Ces yog tus koj tau tus zoo li no lawm es koj tseem tsis ntev ces ntawd tag li os. Ho yog tias tau tus no yeej tsis nyob hauv tsev li, nws lub neej ces xiab plias txoj kev ua si xwb no ces yeej tsis hais leej twg yom, koj thiab kuv los peb yeej xav tau tus txiv zoo xwb, tiam sis mas lub neej tam sim no cov txiv neej uas zoo zoo muaj tsawg tsawg tus lawm xwb. Yeej yog cov niag uas liam liam tsis muaj neej thiaj li los khaws yus thiab xwb no na. Ces yuav tau ua siab ntev, koj ua siab ntev ua dhau pais rau qhov nyuaj nyuaj ces lawv pom yus txoj kev zoo los tias yus ua tau ces yus tsis nyuaj siab na yom, lawv tsis hlub yus los yus tsis khe ces lawv paub tias yus muaj nqis ces lawv mam thiaj hlub yus ces zoo nkaus thaum ntawd no ces zoo nkaus ob leeg hais lus sib nkag siab ces lub neej tsis tshua nyuaj li qub na, ok. Txog kuv los piav tus viv ncaus ntawd cov lus nug, kuv los teb nws cov lus ntawd xwb yom, hais tias tuaj Amelikas ces yuav ua li ntawd yom. Ces yog tias leej twg ho no los hnov daim live no no los kuj ho pab share tawm pais rau cov uas tseem tsis tau paub, ho hais tias cov nej twb ho paub los kuj ho xav xav li cas rau kuv thiab, kuv hais rau cov uas tseem tab tom xav xav paub es pheej nug kuv xwb na. Ho nej ho xav paub lwm yam tias ntau tshaj no los kuj ho message tuaj rau kuv, kuv mam rov qab los tham rau peb mloog dua vim tias kuv ntsib tau ntau yam ne ces nej nug qhov twg kuv hais qhov ntawd xwb no. Ces yog tias nej ho nug tej yam uas kuv tsis hais, kuv hais tsis tau txog no los kuj nug tuaj kuv mam teb rau peb mloog dua ua ke na, ok. Vim tias kuv ntsib tau ntau yam, kuv tuaj txog kuv tus hlub wb ob leeg nyob ib lub tsev ces yus mam xeem mam kaws mam pib puag tom hauv paus tuaj mus hais nkws zuj zus ib qho tuaj mus xwb ces kuv tus hlub wb yeej ib txwm nyob wb ob leeg los txog tav ntuj no ces kuv yog tus, kuv xav tias kuv yog tus ntsib ntau yam tshaj plaws, kawm ntau yam thiab nyuaj ces kuv xav tias kuv yog tus nyuaj tshaj plaws li na. Cov txiv neej xab maim no lawv nyiam poj niam, nyiam poj niam ntev lawv xwb na yog. Tsis mas rau hnub yog niam tsev hmo ntuj niam dev nrog, tsis hais tias yus yog ib tug niam tsev txiv txiv txiaj lawm ces yuav tsum txiv txiaj txhua yam no ces yus kuj ho poob qhab ne thiab na, ok. Ces txhua tsav txhua yam ces yeej yog peb cov niam tsev yuav tau ua tag nrho li na yom. Kev zoo nkauj, niam tsev pov khawv, ua hauj lwm nrhiav nyiaj, ua niam dev hmo ntuj txhua yam li os. Ces yog tias yus ua tau txhua yam li no nws tseem tsis hlub yus thiab ces tsis tu siab na. Ho yog tias yus tseem muaj qhov txaj muag, qhov tsis kam ua, qhov nkees, qhov tsis muaj peev xwm, qhov yus tsis ntseeg yus tus kheej, yus pheej muaj cov no nrog nraim yus no ces yus yuav poob qab os, yus tsis nyob ntawm tus txiv lub zeem muag na. Txiv neej no mas lawv ntse ntse los lub neej tam sim no, lawv tos lawv ib tug ntxhais ib tug poj niam tias ub tuaj txog mas lawv yuav tau, lawv cia nws nyob tos ntev kom lawv paub tias nws yog neeg coj li cas, siab phem los siab zoo li cas lawv mam ua nruab ntawv rau nyob, lawv tsis ua nruab ntawv rau nws nyob yooj yim li thaum ub lawm na. Vim tias ua nruab ntawv yooj yim rau nws ces nws npaj khiav ne puas yog? Vim tias muaj coob coob tus khiav li ntawd lawm ces zaum no lawv paub lawv ntse ntse lawm thiab os, lawv tsis zoo li puag thaum ub es tuaj txog ntua tseem ua nruab ntawv. Lawv yog tias nyuam qhuav ua ntawv tos xwb twb ua npas ntsuab nrog lawm os, tsis ua li ntawd no. Xab maim no ces lawv yuav tsum tuaj txog lawv ntsuas yuav zoo ne, puas nyob tiag lauj, muaj ob peb tug me nyuam ntxim khiav tsis tau lauj, lawv mam ua nruab ntawv li ntawd. Lawv ua txuj kev ub kev no tias nws tsis tau khoom, tsis tau muaj nyiaj, koj twb tsis ua hauj lwm ces tsis tau ua npas ntsuab tos me ntsis tso, me ntsis thiab me ntsis ib xyoos thiab ib xyoos ces ntev ntev los na ces tsis laib nruab ntawv li os. Ces txog txij uas lawv paub tias me tub nyuam puv tsev tas, yus yeej tsis ua siab phem rau lawv no ces lawv mam ua nruab ntawv tiav rau yus. Ho yog tias cov siab uv siab ntev uv tsis tau, nyuam qhuav ib ob xyoos xwb es twb khiav lawm ces nruab ntawv tsis tiav ces mus nyob tsis muaj chaw na. Mus nyob tsis muaj chaw ces mus thawj tus ob peb hnub, thawj tus ob peb hnub, qhov no mas kuv tsis tuav npe tiam sis kuv hais li qhov kuv pom. Peb nrog tus tod nyob ob peb hnub, nrog tus nrad nyob ob peb hnub ces lawv tsuas hlub yus thaum tshiab xwb na, lawv muab yus so taw xwb. Ces ua cas xwb yus muab yus cov khoom mus nrog tus phooj ywg ntawd nyob ob peb hnub, tus tod ho yuav yus, tus tod ho coj yus pais nrog tus tod nyob ob peb hnub ces pheej muab cov khoom ntawd ntsaig ib lub tsheb mus nrog ib lub tsheb xwb, tu siab tshaj plaws. Yog cov es tuaj txog tsis tau muaj ib tug me nyuam li cia li khiav lawm ces nws kuj nyuaj thiab, tab sis mas nws kuj tsis nyuaj nyuaj npaum cas thiab na. Nws tseem ib leeg los ib lub ncauj ib lub plab xwb, nws khwv laib nws noj me ntsis thiab os. Ho yog cov es twb yug ib ob tug me nyuam lawm na ces koj mam khiav, tsheb los tsis tau tsav mas nyuaj tshaj plaws na. Coj tus me nyuam ntawd mus nrog tus twg nyob los pheej yog nej noj mis, pheej yog nej mus ntsib zov rawm, tiam sis yus ho tsis paub tsav tsheb, ces pheej yog nej kom lawv thauj no ces ua ua lawv dhuav yus tag li thiab mas. Oh my God, yog tham mas tham peb hnub peb hmo tham tsis tag li na. Ces qhov tseem ceeb tshaj plaws yog tias muaj me nyuam lawm tsis pub me nyuam ces txhob pub muaj, txhob pub muaj es tos kom sib ntseeg siab tso. Ho yog tias yog muaj me nyuam no ces yuav tsum ntseeg siab tias yuav tsum nyob qhov ntawd tsis khiav lawm, ces yus mam li ua no pub muaj me nyuam. Ces muaj me nyuam lawm no ces ua ib tug niam tsev zoo pov khawv tsheej haj, yus lub neej thiaj tsis nyuaj rau yav tom ntej na, ok. So kuv los piav tham pem li no rau nej thiab kuv los teb tus viv ncaus ntawd qhov lus li ntawd na yom. Es kuv yuav pais tos kuv cov me nyuam tom xub kuj lawm thiab. Ces ib chim yav lig no yom, es kuv tos lawv los txog tsev es kuv khoom no ces kuv mam li rov qab los tham rau peb mloog dua na, vim hais tias tham ces tham tsis txawj tag li yom. Ces tus viv ncaus ntawd nws tsuas nug txog qhov tias yus tuaj txog Amelikas nej puas nyuaj no na yom, ces kuv thiaj los teb nej tias nyuaj heev no na. Ces ib tsam yog kuv khoom kuv mam rov qab los peb mam tham dua, nej xav nug qhov twg los kuj nug kuv mam qhia rau nej thiab. Vim tias peb cov tuaj tim no mas coob coob tus os, tiam sis mas pheej tsis los qhia Tuaj txog tim no mas cov lawv muaj hauj lwm ces lawv rau rau siab hauj lwm xwb, lawv tsis los piav rau peb mloog yom. Ces kuv kuj yog ib tug uas kuv muag khoom online no ces kuv tab tom pheej ua hauj lwm ces kuv thiaj los kuv tseem khoom los piav no xwb. Yog tias thaum kuv ua hauj lwm tej zaum kuv tsis khoom los piav thiab na. Ces kuv los piav tham no rau nej mloog xwb, ib tsam kuv khoom kuv mam qab los piav dua na, ok. Ces li ntawd xwb os cov me hlub, peb mam sib ntsib dua ib tsam na. Kuv yog Ntub Ci nyob California, kuv muag khoom ntau ntau yam muag thiab kuv yog ib tug niam tsev uas kuv nyiam nyiam tham pem na yom. Ces peb mam sib ntsib dua ib tsam os, ua tsaug nej los ntsib kuv na. Bye nej os.